Yang ni pơpĭ phrâo pran jua, yang ni tơlơi hơdip hlŏng lar. Khua Adai dŏ hăng gih yơh. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui Markô pô mơyang. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Adai. Lơm anŭn Yêsu Khua djă ba tôm Ñu, Pêtrô, Yakôbê hăng Yôhan, đĭ ha boh čư̆ glông hơjăn ƀing gơñu đôč. Hăng Ñu pơplư̆ laih pô Ñu ƀơi anăp gơñu. Ao Ñu jing rơđah bang kŏ čơčir. Tơl ƀu hmâo pô hlơi ôh ƀơi lŏn tơnah boh kŏ tui anŭn. Hmâo pơƀuh kơ gơñu Êlia tôm Môsê glăk pơruai hrŏm Yêsu Khua. Pêtrô pơphun pơhiăp laih kơ Yêsu Khua: Rabbi, hiam yơh ƀing gơmơi dŏ ƀơi anai. Brơi kơ gơmơi ngă klâo boh hơnum, ha boh kơ Ih, sa boh kơ Môsê, hăng ha boh kơ Êlia. Pêtrô ƀu thâo ôh hơgĕt ñu laĭ, yua kơ gơñu huĭ hlâo đơi. Hăng jing hmâo sa ƀut gơnam pơtơui gơñu, hăng hmâo hiăp rai mơ̆ng gơnam: Anai Ană Kâo ƀu eng, hmư̆ bĕ Ñu. Tŭ tơnŏ lăng jum dar gơñu ƀu ƀuh hlơi tah, kơnơ̆ng kơ Yêsu Khua đôč dŏ tôm Ñu. Kơplah gơñu trŭn mơ̆ng čư̆, Yêsu Khua pơtă kơ gơñu: Ƀu dưi ruai glaĭ kơ hlơi ôh dŭm tơlơi gơñu ƀuh laih, tơl Pô Ană Mơnuih tơgŭ hơdip glaĭ mơ̆ng ƀing djai. Gơñu djă hiăp pơtă kơ gơñu anŭn, tui kơ gơñu tơña nao rai: Hơgĕt či laĭ tơgŭ hơdip mơ̆ng ƀing djai? Anŭn hiăp Khua Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Ơ ơi yă neh wa adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Hrơi Khua tal sa bơyan 40 hrơi. Boh tơhnal kơ hơduah iâu jak ƀing ta mŭt amăng tơdron plač hrŏm hăng Yêsu Khua. Kiăng kơ ư-añ hăng čơkă tŭ tơlơi tơnap hrŏm hăng Yêsu Khua. Hrơi Khua tal dua amăng bơyan 40 hrơi, hrơi anai. Boh tơhnal kơ hơduah iâu jak ƀing ta đĭ čư̆ hrŏm hăng Yêsu Khua. Đĭ čư̆ glông kiăng kơ ta pơplih phrâo hăng pơkra glaĭ amăng tơlơi hơdip ta pô. Kiăng kơ ta hơdip amăng tơlơi hơdip phrâo. Tui amăng hră hiăp Adai ta thâo, čư̆ či laĭ anih ƀing ta bưp Khua Yang Adai. Čư̆ či laĭ anih ƀing ta iâu laĭ kiăng kơ bưp Khua Yang Adai. Tui hăng ta ƀuh Môsê đĭ hăng ngŏ čư̆ Sinai, nao bưp Khua Yang Adai. Kiăng kơ lơm anŭn Khua Yang Adai brơi kơ gơñu 10 mơta tơlơi phiăn. Pô pơhiăp Adai Êlia lơm đuaĭ dŏp ơi pơtao Akhat, ñu hmâo rơbat 40 hrơi 40 mlam. Kiăng kơ nao truh pơ čư̆ Khôrep. Ƀơi anŭn Êlia hmâo bưp laih Khua Yang Adai. Khua Yang Adai hmâo brơi kơ ñu pran ai hơtai, pran kơtang, kiăng kơ ñu dưi găn gao kơ djŏp tơlơi lông lăng lơm ñu mă bruă ngă na kơ Khua Yang Adai. Ơi yă neh wa adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Amăng kŏn kă phrâo tui anŭn mơ̆n. Čư̆ jing anih Yêsu Khua pơtô tơlơi mơak klă. Ƀơi čư̆ glông anŭn Yêsu Khua ñu hmâo pŏk blang brơi čơpăn mơta mơyŭn. Ƀơi čư̆ Tabô, Yêsu Khua hmâo blư̆ ñu pô ƀơi anăp ƀing juăt tui. Tui anŭn ƀơi čư̆ mơ̆n Yêsu Khua hơdip glaĭ, ñu hmâo bưp laih ƀing pô juăt tui, hăng pơđar ƀing gơñu nao pơhmư̆ brơi djŏp čar kơwar, kiăng kơ ñu tŏ tui bruă pơhmư̆ brơi tơlơi mơak klă. Yêsu Khua hmâo ngă laih lơm ñu dŏ ƀơi lŏn tơnah. Ƀơi čư̆ či laĭ jing anih Yêsu Khua bưp Khua Yang Adai. Čư̆ jing anih Yêsu Khua iâu laĭ hrŏm hăng Khua Yang Adai. Yêsu Khua iâu klâo čô juăt tui dŏ jĕ giăm hăng ñu, Pêtrô, Yakôbê hăng Yôhan, đĭ nao pơ čư̆ Tabô. Kiăng pơkơjăp glaĭ pran jua đaŏ gưt kơ ƀing gơñu. Hlâo gơñu amra ƀuh sa čô ană Khua Yang Adai. Amra lu mơnuih hơngah lui kơ ñu. Lu mơnuih amra pŏng ñu ƀơi kơyâo bơrơkal. Ñik ñak ñu, khăk čŭk ñu. Samơ̆ kơdrưh kơang ƀơi kơčư̆ ta ƀô̆ jing sa bơngač čang jai đôč. Kiăng kơ rơđah ră thâo brơi hlâo kơ kơdrưh kơang lơ̆m Yêsu Khua đĭ pơ dêh čar adai. Pơplư̆ jing kơ bruă Khua Yang Adai. Lơ̆m bưp Khua Yang Adai, Yêsu Khua dưi kơ Ama Adai pơplư̆ brơi kơ ñu. Bruă pơplư̆ ñu pô wơ̆t kơ tôm sôm ao ñu mơ̆n jing kŏ čơčir hăng bang pơčrơah. Tơlơi kơ kơdrưh kơang Yêsu Khua jing hơgŏm hĭ lơ̆m ñu jing mơnuih. Ta anai Ama Adai pơƀuh ƀơi ƀiă brơi kơ ƀing juăt tui. Ơi Môsê đưm dih lơ̆m nao bưp Khua Yang Adai. Đĭ pơ čư̆ nao bưp Khua Yang Adai. Khua Yang Adai ngă brơi ƀô̆ mơta ñu bang pơčrơah. Tui ta ƀuh, lơ̆m ñu nao bưp kơ ană plơi pla, ñu mă siam gŏm lĕ ƀô̆ mơta ñu. Yua kơ ƀô̆ mơta ñu bang pơčrơah, ƀu thâo bưp ôh ană plơi pla. Ƀu hmâo hlơi ôh lơ̆m ta nao bưp Khua Yang Adai, laih ƀu dưi pơplih phrâo pran jua ta. Lơ̆m ta čơnap kal tơnap, lơ̆m tui jom tơm ruă kơ suaih pral, lơ̆m ta rai bưp Khua Yang Adai, ta dưi pơplih phrâo soh amăng tơlơi hơdip ta. Tui ta mưn, ta bưp tơlơi ruă nuă, bưp tơlơi tơnap amăng sang anŏ ta. Lơ̆m ta đuaĭ rai iâu laĭ hrŏm hăng Yêsu Khua, Khua Yang Adai, ñu amra pơplih phrâo brơi kơ ƀing ta. Ta mưn yol hơjĕ amăng drơi jăn pran jua ta. Anŭn yơh, hrơi Khua tal dua amăng bơyan 40 hrơi anai, boh tơhnal kơ hơduah iâu jak kơ rĭm čô ƀing ta đĭ čư̆ hrŏm hăng Yêsu Khua. Kiăng kơ ta bưp kơ Khua Yang Adai. Bưp Khua Yang Adai kiăng pơplih phrâo pran jua ta. Pơplih phrâo pran jua ta hơdip hiam, hơdip klă ƀơi anăp Khua Yang Adai. Anŭn yơh, hrơi Khua anai, Yêsu Khua iâu jak ƀing ta đĭ čư̆ hrŏm Yêsu Khua. Amăng tơlơi hơdip đaŏ ta, tui ta anai, jai hrơi jai trŭn laih, jai hrơi jai ba laih, ƀu kơjăp dơ̆ng tah. Anŭn yơh 40 hrơi anai, Yêsu Khua iâu jak ƀing ta iâu laĭ bĕ, pơkơjăp bĕ, đĭ bĕ ngŏ čư̆, kiăng kơ pơjăp glaĭ pran jua đaŏ gưt kơ rĭm čô ƀing ta. Anŭn yơh Yêsu Khua iâu klâo čô juăt tui đĭ nao pơ čư̆ hrŏm hăng Yêsu Khua, kiăng kơ pơkơjăp glaĭ pran jua đaŏ gưt pơ ƀing ta. Sui thŭn yŭn blan laih. 40 hrơi, či laĭ 40 hrơi anai kiăng kơ ta kơhma̱l glaĭ tơlơi soh ta, lăng glaĭ bĕ tơlơi đaŏ ta. Jai hrơi ba hơtai laih. Bru ƀu hmâo kiăng khăp kơ Khua Yang Adai ta. Pran jua đaŏ gưt ta hơdu laih, hơba hơtai laih. Anŭn yơh Yêsu Khua iâu jak ƀing ta rai bưp kơ Khua Yang Adai. Amăng tơlơi hơdip ta bưp lu tơlơi tơnap tap. Amăng tơlơi hơdip ta bưp lu tơlơi lông. Nao bưp tơlơi ruă nuă kah kač. Nao ruă kơtang dêh. Lu wơ̆t ta amăng tơlơi hơdip ta, tơlơi đaŏ ta kiaŏ tui Khua Yang Adai, ta ƀuh laih. Ta laĭ, rĭm hrơi kâo nao rơkâo Khua Yang Adai, rơkâo Yêsu Khua, ñu ƀu brơi kâo, ñu ƀu suaih kâo ôh. Yua kơ ta, lơ̆m ta rơkâo Khua Yang Adai, ta ƀah mlư đơi. Ta ƀu hmâo pran jua đaŏ gưt ôh. Ta hăt hyu ĕp kơ bơnai jrao anai, bơnai jrao adih. Ta ƀu đuaĭ rai tơkê pơ Khua Yang Adai ôh. Anŭn yơh 40 hrơi, či laĭ 40 hrơi ta đuaĭ rai bĕ hăng Yêsu Khua. Pioh mông iâu laĭ bĕ. Lơ̆m ta mă bruă hăng ha hrơi, ta ƀuh laih. Ha hrơi ta mă mơ̆ng mơguah truh pơ klăm ta glaĭ sang. Ƀơi anăp Khua Yang Adai, ƀơi anăp Yêsu Khua, ta iâu laĭ bĕ. Ơ Yêsu Khua, kâo bơni kơ Ih hmâo brơi kâo amăng sa hrơi hiam drơi hiam jăn. Rơkâo Ih pŭ yŏng brơi kâo sa mlam anai, brơi kâo pĭt hiam pĭt klă. Lơ̆m gŭ mơ̆ng pĭt ta iâu laĭ mơ̆n: Ơ Yêsu Khua, kâo bơni kơ Ih hmâo brơi kâo sa mlam anai hiam drơi hiam jăn. Anŭn yơh ta đĭ čư̆ hrŏm Yêsu. Ta pioh mông wơ̆t, ĕp bĕ mông hông kơdông, treh trai, kiăng ta iâu laĭ hrŏm Yêsu Khua. Amăng mông ta hlâo kah kơ pĭt, ta lăng glaĭ wơ̆t tơlơi hơdip ta. Mông anŭn ta dưi bưp Yêsu Khua. Mông anŭn yơh hông kơdông, treh trai, kiăng ta bưp. Yua kơ ta ha hrơi, ta ngă dêh, lu mơ̆ tơlơi jua, jua dêh anai, jua mơnuih hiăp anai. Lơ̆m mông ta či kơ pĭt yơh, či lĕ mông ta đĭ čư̆ hrŏm Yêsu Khua. Rơkâo Khua Yang Adai, rơkâo Yêsu Khua rai dŏ hrŏm ƀing ta. Kiăng kơ ta mưn Yêsu Khua rai dŏ hrŏm ƀing ta. Pơplư̆, či lĕ đuaĭ glaĭ, jing lĕ ta pô. Kâo jing ană Khua Yang Adai, khăp ƀu eng. Khua Yang Adai pơjing laih ta tui hăng rup Ñu pô. Lơ̆m ta pơñŭ, ƀing ta mŭt hrŏm amăng bruă pơplih phrâo pran jua ta. Ta hơdip sô dih lu mơ̆ tơlơi soh. Lơ̆m ta pơñŭ anŭn, ta rao lơi abih tơlơi soh ta, jing ha sa hrŏm hăng Yêsu Khua. Tơdah ƀing ta tŭ ư rơbat amăng jơlan tơnap, rơbat amăng tơlơi jơlan hrŏm Yêsu Khua, kiaŏ tui Yêsu Khua amăng jơlan tơnap, glăm kơyâo bơrkal rơbat hrŏm Yêsu Khua. Tuč rơnuč ta hmâo bưng hiam bă blai kơ drưh kơang kơ Yêsu Khua dŏ hrŏm amăng ƀing ta. Anŭn yơh amăng pran jua ta. Tui mơ̆ng Pêtrô ñu laĭ, hiam biă ƀing gơmơi dŏ ƀơi anai. Lơ̆m ta bưng hiam ta rai pơ sang jơnum ta ƀuh. Brơi ta thâo mưn, bưng hiam Khua Yang Adai dŏ amăng pran jua ta. Sĭt yơh, brơi wơ̆t ƀing ta anăm alah ôh amăng tơlơi iâu laĭ. Ta ƀuh năng amăng tơlơi hơdip ta, ta alah đơi amăng tơlơi iâu laĭ. Alah rai sang jơnum, alah mŭt hăng khul, mŭt hăng ƀut, mŭt hăng ƀul. Ta hơdip tui drơi jăn pran jua ta. Ta hyu mă bruă, ĕp prăk jên, kăk prăk mah ta. Yom hloh kơ ta rai sang jơnum. Ta alah đơi. Ta alah iâu laĭ. Yua adơi amai adơi ayŏng neh wa, ană bă ta, ta alah mơ̆n iâu laĭ. Ta ka ƀu tŭ ƀut ôh mơ̆. Ta ka thâo mưn ôh Yêsu Khua. Ƀơi anai yơh anih hiam kâo rai iâu laĭ hrŏm. Rai bưp Yêsu Khua. Djơ̆ kơ anŏ ta rai sang jơnum, kah ta hmâo bưp Khua Yang Adai. Samơ̆ ƀơi sang ta hmâo kơyâo bơrkal laih, ta tŏ ŭt wơ̆t ƀơi anăp Ñu. Iâu laĭ, ƀơi anai yơh jing anih hiam kâo bưp Yêsu Khua. Brơi bĕ ƀing ta hơdip tui mơ̆n anŭn, kiăng kơ ta thâo ƀuh Yêsu Khua, đĭ hrŏm bĕ čư̆ Yêsu Khua. Bưp Yêsu Khua. Kiăng ta pơplih phrâo, kơjăp glaĭ pran jua đaŏ gưt ta. Djơ̆ tơ̆ng kơ anŏ ta laĭ. Lơ̆m ta rai sang jơnum, lơ̆m ta hmư̆ laih boh hiăp Khua Yang Adai. Ñu pơđar ta nao pơhmư̆ brơi tơlơi klă. Lơ̆m anŭn ta glaĭ pơ sang, ta wơr bĭt tăm ta. Ta ƀu thâo pơhmư̆ brơi tơlơi mơak klă. Tui anŭn yơh, iâu jak ƀing ta. Lơ̆m ta mưn, ta ƀuh hiam mưn amăng tơlơi Yêsu Khua pơplih phrâo pran jua ta. Ta rơbat nao wơ̆t, pơhmư̆ brơi tơlơi klă wơ̆t. Kiăng kơ lu mơnuih thâo Yêsu Khua yơh jing Khua kơ ƀing ta. Yêsu Khua yơh jing Pô pơklaih kơ ƀing ta. Anŭn yơh, khul jơnum mơyang hiăp Adai hrơi anai iâu jak ƀing ta, kiăng ta thâo mưn bưp Yêsu Khua. Kiăng kơ ta thâo ba wơ̆t bơngač jua, ba wơ̆t bơngač Yêsu Khua kơ djŏp ƀôn lan, bang pơčơrah ƀơi ƀô̆ mơta ta. Ta hơdip bĕ amăng tơlơi hơdip ta. Djơ̆ kơ anŏ ta hơdip drơi tui drơi jăn pran jua ta. Lơ̆m ta mưn, ta ƀu thâo rơbat, ta ƀu tơ hơjĕč nao pơhmư̆ brơi tơlơi klă. Anŭn tơlơi ƀu hiam ôh. Yêsu Khua iâu jak ƀing ta, kiăng ta pơjing wơ̆t dêh čar Adai ƀơi lŏn tơnah anai. Kiăng kơ lu mơnuih thâo đuaĭ glaĭ hăng Ama Adai. Lu mơnuih dưi đĭ pơ dêh čar Adai. Anŭn yơh rơkâo ƀing ta, Khua Yang Adai pŭ yŏng brơi ƀing ta, kiăng kơ ta thâo mưn hiăp Khua Yang Adai anai, iâu jak ƀing ta 40 hrơi anai, pơplih phrâo pran jua ta, đĭ nao pơ čư̆, kiăng kơ ta pơplih phrâo amăng pran jua ta hơdip hiam hơdip klă ƀơi anăp Khua Yang Adai. Kiăng ta gŏp găl lơ̆m Yêsu Khua hơdip glaĭ, brơi ta hơdip glaĭ hrŏm Ñu mơ̆n, kiăng kơ ta jing mơnuih phrâo amăng tơlơi hơdip ta. Kiăng ta mưn hăng hlêng hlang lơ̆m ta ƀuh Yêsu Khua. Hăng čơkă tŭ, hăng wai lăng wơ̆t, hăng pơpha wơ̆t, pơhmư̆ brơi wơ̆t tơlơi klă kơ djŏp ƀôn lan thâo Yêsu Khua yơh jing Pô Khua, Yêsu Khua yơh jing Pô hơdip glaĭ, rai pơplih phrâo pran jua kơ rĭm čô ƀing ta. Anŭn yơh rơkâo Khua Yang Adai pŭ yŏng brơi rĭm čô ƀing ta amăng 40 hrơi anai, kiăng kơ ta kơhma̱l glaĭ amăng tơlơi hơdip ta. Kơ ƀuh glaĭ tơlơi soh ta. Đuaĭ rai wơ̆t hăng Yêsu Khua. Iâu laĭ rĭm mông rĭm mơnit. Kiăng pơplih phrâo pran jua ta hơdip 40 hrơi amăng jăn kơhma̱l anai. Kiăng kơ ta rai jĕ hrŏm Yêsu Khua. Kiăng trăng iâu laĭ hloh dơ̆ng. Anŭn yơh tơlơi hơdip Amăng hiăp Ơi Adai iâu jak ƀing ta đĭ čư̆ hrŏm hăng Yêsu Khua, kiăng kơ kơjăp glaĭ pran jua đaŏ gưt. Rơkâo Khua Yang Adai pŭ yŏng brơi rĭm čô ƀing ta, kiăng kơ ta hmâo bă blai kơ Jua Adai thâo hluh, hăng thâo mưn, thâo pơplih phrâo pran jua ta amăng 40 hrơi amăng yan kơhma̱l anai. Amen.